Hello, tuni Kuki Channel vejouse nabonchauvin lemna hiuvin. Tuni a hi thudih Kuki ten ihet diu angai ti hi hinsei u hiten, chule hiche tilouva hi lamdang aumpoi ti ahin, lampi dang mongmong hi umlou ahin. Tuni a jong hi itobanga pan ilah uva, khat le khat pankhom ding ahilouva ahile khat le khat hoitah a panlah a, igamsung uva ihahsatna ho, igentheina ho hi suhmil theina dinga hi panlah khom ding dan nasatah in mipi ho hin pan ila jing uvin, ahinla eiho Kuki chate hin isuhkhel khat u aume. Hiche hi isuhdih louva, hiche thudih hi ipom tokah uvin, ima ahilou ding dan ho neocha hinsei u hitin. Chule Meitei hon nasatah a ngohna inei ho hi iti pan ilah diu ham? Mun chom chom ahilouleh lamdang jat chom chom a kisuh boi sanga hi ahi ding dol tah ahi, boipi leu hen iboina ding behseh u hi umlou ahi ti ho jong hinsei u hitin. Tuni a hi gave leu hen Meitei miphalou ho hin propaganda jat chom chom hi athethang uvin, amasa a ingohna ho chu ihet u ahin, drone mangcha a ahilouleh foreign a kona kithopina Kuki chate hin jat chom chom akilah uvin, Meitei ho hi suhmang ding igouve ti ahi narrative jat chom chom a hi asem uva, gamdang ho a kona themmo ichan theina diu hi ichan ham khat na imelma ho hin pan alah jing u ahin, ahinla tuni chan gei a hi eiho hin ipanlah dan ho hi ivetna hile boipi lou ding khat hi iboipi uva, ahithei lou ding beh khat ahilouva ahile eihon iti boi a boi jong leu hen, ahi ding sa khat gasuhset got teitei khat dan a hi iumdoh uvin, hijeh a chu, kanam mite ho pil u hitin. Tuni a masanga jong kana sei jing ahitan, hichea hi itiham khat na imelma hovin pan ahin lah a, Kuki chate hin tongkha thei ahilouva ahile Kuki chate a dinga thil phalou hung soh thei ho joh hi doudal u hitin, adang ho hi anop nop in kiphin tauvin, ahivanga eiho itohkhah lou bou le amaho sung le amaho sung kikah a boina ho hi limsah daute tia jong hi kana sei ahin, ahinla, imang deh pouvin, ahinla imacha akannatna hi aum behseh poi, avetsahna dingin Assam Rifle lahdoh ding le lahdoh lou ding chungchang a jong hi nasatah in aboi u ahin, ahinla Meitei ten Kuki chate tha chimitna dinga galvan manjat chom chom, manchah jat chom chom, center a kona legal tah a lahlutna Kuki chate chunga jah ding ati ho ahilouva ahile, gam chom chom a, nam jat chom chom ho henga Kuki chate themmo ichansah gotna ho hi alethuhna bol u hitin, hiche ho joh hi amahon ajou asei u ahin, ajou seina ho joh hi tahlang u hitin, amaho joh suhminset ding ahi tia hi kana sei ahin, phat masa a jong chu nasatah a amaho hin Kuki chate drone imanna ho ahilouva ahile ipi ipi ham jat chom chom hi asei u ahin, amaho thilbol jouse hi eiho ingoh u ahin, social media a kihouna ho jong hi kija jing ahin, adih dih a, social media jang them ho, X ho mang them ho hin ina hetsoh kei diu ahin, Meitei ho hin narrative ma hi ti chu jou sei a hi, adih in gal ajou poi, sei langa hi asei them papan gal ajo ahi ti tobanga hi akitilkhouna ho jong kimusoh kei ahin, tua jong hi amahon aseinauva chu ahile mi 900 lang hin Kuki thingnoi ho mi 900 lang hi Burma gamsunga training abol uvin, hiche ho hi Burma a kona Manipur ahung lut uvin, mi 30 thum a akihom uvin, hiche ho hin itih tah le hin Meitei ho attack ahin bol diu ham tia hi nasatah a kigotna anei uve tia hi ngohna ibol u ahin. Hiche jong hi ihetthem uva, hoitah a, isutna hile chun, amaho hin Kuki chate chunga hi ichan ham khat na tohgon anei uve ti hi mu ahin, hichea asei u jong hi eiho kium lou ahi ti hi phondohna hichea jong hi gave leu chun mun jat chom chom a hi kinei ahin, aban le amahon hichea Kuki chate ingohna ho hi ipi jeh a ingoh u ham tile, amahon Kuki chate chunga hi itiham khat na pan ahin lah got u hinte ti jong hi ginmona lentah kinei ahitan, ajeh chu eiho ikigot lou dan ho ahilou vaile thil dihlou tahtah ingohna ho hi tua hi nasatah a asei uva ahile, hiche langa Kuldeep Singh ihet diu ahin, security advisor ahin, tuletua Manipur a dinga ama hi security advisor ahin, ama jong hin tua hi ama hi alhem lha jou tauvin, alhep lhah nauva chu ipi sei ham tile, ama jong hin 100% adih e. Hiche hi, Manipur a dinga boi umtah ahin, hijeh a chu muntina DSP ahilouleh SP, police station a SP ho jouse alert tah a um ding ti ho chan gei jong hi thuphonna aneina ho jong hi national media jat chom chom hin cover abol uva, muntina hi kisei ahitan, tua hi Kuki chate mi 900 lang Burma a kona jungle training hihen, drone training hihen, ipi training hijongle hoitah in training aga bol uvin, tua hi India gamsunga ahung lut uvin, Manipur gamsunga hi attack bol dinga hi kigosan aum tauve tia hi narrative chombeh khat na hi ihin heidoh kit u ahitan, hiche jong hi security advisor nasan gei jong hi alhep lhah u ahitan, ahinla hiche hi amahon tohgon anei pen u hi tuletua hi nasatah a kigotna anei uva, Kuki chate attack ahin bol diu ham, ahilouleh hiche India le Burma fencing kibol pen tuletua central government in India le Burma kikah a fencing kibol pen hi Kuki chate chenna lah ho, hol a akoi ti chu, Kuki chate chenna lah ho bol lou dinga tua akham ho hi bolsah teina dinga hi tohgon anei u ham ti hi thil ni aumin, hiche ahilou vaile chun amaho hin eiho chunga ichan geiya action ahin lah diu ham ti ho jong hi ginmo um ahin, ipi jeh inem tile hichea jong hi gave leu chun eiho CoTU hon jong hitia chu nasatah a hichea thil kisei, thu kisei, national media hihen ahilouleh mun jat chom chom a hiche tobang thusoh ahung um e ti ho hi jou thu ahi tia hi Inpi hon jong hitia chu press statement ana bol uva, tunia jong chu phondohna ana nei gam u ahitan, ahinla hichea hi Meitei lubohpa hin ahin sei kitna ahi ahile, tunia ahung lut thah ho ti chu Arambai Tenggol a training la thah a kasam hin ne ho tile hen training chai ho, hiche ho hi mi 213 lang um kit ahin, hiche ho kipahpina aseina ho jong aumin, hiche ahi ahile chun Meitei ho hin tua hi Kuki chate chunga action la dinga hi kigotna lentah anei uve ti ho jong hi hichea kona hi mu thei ahin, hijeh a chu kanam mite ho i umna cheh uva i lungneo lou diu, kigingsa dima i um diu, itiham khat na i melma hovin tu chunga Kuki chate ngohna ahin bol ho hi suhbulhit theina ding ahilouleh themmo i chansah theina diuva jong hi thil jat chom chom ahin bol mai thei u ahin, hijeh a chu i kichih thei diu ahi ti hi akiseidoh nomin, hiche keu hi ahipon tua hi amaho hin BSF ahung lut thah ho jong hi aga kimupi uvin, hichea aga kimupi nauva jong hi eiho themmo i chansah dan u le iti Assam Rifle in Kuki chate apanpi a, Meitei ho chunga action alah u ham ti ho chan gei ho jong hi aseite diu hi ginmo ahin, hijeh a chu tua BSF hung lut thah ho hi amaho langa heilut tei a, hiche ho hi alhep lhah jou teng uleh Kuki chate chunga action ala ding dan u dinmun a hi mu ahitai. Hijeh a chu masanga pat a kana sei jing, center in akoi nom nom koi tante, akoi chu hijongle Meitei ehsan ho ahilou pouva, amaho government ahilou pouva ahile center force akoi chu hung jongle, eiho hin relation amaho sem masanga isem uva ahilouva ahile ahung ding ho ina doudal uva, ina seiset sang uva chu ahung lut ding jouse hoitah a welcome ibol uva, amaho toh hin relation isem u hi poimo jo ahin, ahinla amaho hin tua hi imakhel kit uvin, BSF ahung lut thah ho hi nasatah a relation semphat ding ahilouva ahile Kuki chate mochansah ding, Kuki chate hi athemmo mong mong a gon ding ti ho toh gon hi anei jing uve ti ahin. Aban le, mun jat chom chom a media ho a thuphon hova jong hi aseina uva chu ahile, hiche center force hihen, state force hijongle combined force hon operation abol teng ule, thinglhanga hiche tobang pipe long ho akimandoh in, keiho sunga automatic ngen akiman e ti ho ahi ngohna jat chom chom ibol u ahin, hiche hi ivet na ahile ahi ding lom khat jong ahin, ti chu ahi ding lom katina pen chu ahile, thinglhanga chu eihon sepai camp a ahiloule police camp a thal gakigodoh a, asang tel a gakigodoh jong ahipon, eihon ima kiladoh lou ahijeh a chu hiche ho hi ikisem u ahin, ikisem ho chu amatdoh u ahin, hiche chu ahi ding mong ahin. Ahinla amaho langa automatic amatdoh jiu ho hi ahile, amahon state force a kona thal 7000 val aguhdoh u chu min operation abol ahile, hiche ho chu amatdoh louva ahile, ipi chu amatdoh diu ham na, hiche chu ahin, hijeh a chu ahi ding mong ahi kati ahi. Hichea jong hi, hithei hen lang hile vang chu, hiche ho jong hi clarification ipeh uva, amaho hiti kha titi isei lele sang uva hi, keihon thal automatic kajang pouvin, hijeh a chu hiche ho amat u ahin. Ahinla amaho langa automatic akimatna hi ahile, hi amahon state force a kona thal 7000 val aguhdoh jeh uva chu hiche ho chu kimandoh ji ahi ti ho joh hin thu kile sei thei hen lang le pha ding ahin, eiho hin statement iso teng ule a meaning um behseh hi akimu ji pon, hijeh a chu ahithei ahile statement ibol teng u jongle hiche ho hi kicheh tahtah a ibol diuvin kanam mite ho kahin deisah kit in, aban kit na chu ahile, hichea hi gave leu hen, Meitei ho hin tuletu a hi Kuki chate icha dan ho, ipi ibol uvam ahiloule hoilai a iti ikigot uvam ti hi ivet lhah jing u ahin, amaho hin nasatah a CID tobanga hi drone ho mangcha hi iumna jouseu hi track ibol jing u ahin, tuni chan geiya hi eiho drone manga ingoh ngoh jing vang uva hi, hichea jong hi footage hung, amaho group a kona hung kiladoh kit ahin, hiche tobang ho abolna ho hi eiho drone manga ingoh vang uva hi tuni chan geiya a proof amaho hin hoitah a ikigot dan ho, icha dan ho hi ivelhi jing uve ti ho jong hi mu ahin, hiche jong hi gave leu chun eiho group ho a jong chu ahung thang tan, hichea ikon dan ho ahilouva ahile ikigot dan ho, icha dan ho abona hi avet lhah jing u ahin, hiche jong hi Jiri langa thilsoh ahin, hitia hi ivet lhah uva hoilai a ium ham ahiloule ipi ibol ham, hoilai lam ahin lhah u ham ti ho hi ivet lhah uva, hichea kona hi eiho chunga action alah jiu ahin, hiche na kah a hi eiho iti sei ding ham, ilungmol u ti ding ham ahiloule ihansan val u ti ding ham, hiche ho hi gelpha talouva, alangkhat a kigotna khat iga nei teng ule social media a amaho toh hin direct a ga kichetna, chat kibol a information ga kipe masa ji, kahung kigong tauve ahiloule iche louva hijongle hiche tobang lim iga kapdoh uva kahung kondoh tauve, ana kiging uvin ti ho pouva iga kitep kit jiu ho hi ivet na hile, eiho le eiho thang kikam tobanga hi aumin, hichea jong hi amani reply akibolnau hi gave leu chun hichea eimi hon tweet abolnau ahin amin vang kimusah pontin. Ahinla hiche live a kichet lhon ahi. Hichea hi Meitei pan donbutna ahin pe kit ahin. Hitia min i umchan ho ahilouleh i chadan ho ahet noma, aphat chenga i vetlhih jingna kei chung uva jong hi kipil theilouva, hiche langa amahon ahet lou chan geigei jong i ga kiseipeh jiu ho hi i vetna ahile i lhahsamna khat u ahi ti jong hi kaseidoh nomin, ahithei ahile thil hi apha hihen, ase hijongle i hetsah louva, amaho i musah lou lai chan uva chu amaho hin kichatna ichan ham khat a i nei uva, aban le amaho dinga hi ichan ham khat a Kuki chate i hat dan u ahilouleh Kuki chate i hansan dan u hi hitia hi akichatnau khat hi um jing ahin, ahinla hiche ho eihon i hin vetsah teng uleh eiho i ngolna ho ahilouva ahile eihon i thilbol louva, i bol masang uva hitia i ga kivetsah uva ahile i losap jina ho hi hiche ho jeh hi ahin, hijeh a chu mi khat in hiche tobang thil ana bol jeh a chu ichan ham khat a i nam i jat ham khat a dinga kipalna ahi ti hi heu hitin, hiche ho hi ngau hitin, chule ka nam mite ho, nam sepai ho adehset in ahithei ahile Meitei ho hin muntina hi chunglanga kona i vet jing u ahin, satellite ahipon drone alha jing u ahin, hijeh a chu kichih thei u hitin, Manipur gamsunga hi anti drone jong ahin lha tauve, ahinla amaho hin keihon hiche langa amahon a control tobang u ahin, keihon hiche langa drone kalha diu ahi ti teng le hin anti drone ho hi aman lou u ahin, eihon i lha teng le anti drone a aman, amat kit jiu ahin, hijeh a chu kichih thei u hitin, i che le i vah le na ho, i tohgon na ho hi ahithei chan a akisel thei pen a bol u hitin, amahon i mu thei louna ding te a hi pan la leu hen ti hi tunia kadeisahna kahin phon ahin, ka nam mite ho, i cha le na ho, i vah le na ho jouse jong hi amaho hin muntina hi i vet uva, hitia hi achat uvin, hiche laiya ahung kondoh uvin, hiche laiya jon uvin, hiche laiya hi ana kipang le phante tia hi i vetlhih jing u ahin, hijeh a chu eiho jong i kichih thei u angai ti hi kaseidoh nomin, tua hi mun jat chom chom a i nampin pankhom ding ahilouleh i lolhin theina diuva pan kilah laitah a, Lamka langa ho akhenkhat in bang panga Zogam, Kukiland tia kiboi a, lampam a fencing ho pouva thil jih a kinana jeng loi jong tampi i um kit uvin. Hiche bang ho ana jih jeh a chu Kukiland jong hi dih lou ding, Zogam jong hi dih lou ding ahi. Ahithei ahile, eiho i kipunkhom uva ahile, i nop uva ahile, Zogam jong i hisah thei u, i nop uva ahile, Kukiland jong hithei ahi. Ahinla, tunia Manipur gamsunga chengkhom ho, non Naga, non Meitei ho jouse hi i bonchauva Kuki ihiuve ti hi i pom u ngai ahi. Hiche hi eihon i kisemthu jong ahipon, i hina khat u ahin, min i na hetnau i identity khat ahin. Hiche na nop louva ahile, thipbeh a na in a kitouvin. Khuti louva ahile chun, nam ei sunga boina i sem sang uva chu, thipbeh a i tou uva ahile, eiho dinga damna hi jo ding ahi. Phat khat le hiche chungchanga boi ho, Zogam le Kukiland banga jih dinga boi ho, na hung boi kah uvin, ahithei ahile, thip mu hitin, hiche ho bol da leu hen, eiho dinga thilpha ahi ti kaseidoh nomin, chule hichea kihoulhahna ho, lekha hung kiso Joro hon, thuphon aneina ho, ahilouva ahile CNF, CNA hon, thuphon ahin bolna ho jong hi gave leu chun, Zofa kiti ho hi, Zo chate ho hi, Chin, Kuki, Mizo tilou hi adang kium lou ahi. Hichea adang mina hung kiminvo ho chu hiche lai lah a hi najao pouve ti hi kisei henlang le namah diu ahin, ahinla ajao lou nahiuve. Hiche hi thil dih ahi. Hiche a chu ahithei ahile, tunia Chin gamsunga cheng, Chin State, Burma gamsunga Chin State a cheng ho hi akoi jat, akoi phung, akoi nam chu hijongle chun Chin nahin, Mizoram gamsunga cheng ho jong khu koima Mizo umlou ahi. Lusai, phungmin jat chom chom aumin, masanga chu Lusai akitin, ahinla state ahin mu phat uva chu hiche Mizoram a cheng ho jouse hi Mizo a kiminvo ahi. Hmar hihen, ahilouleh Lusai hihen, Chakma hihen, akoi chu hijongle Mizoram gamsunga cheng ho jouse Mizo a kisim u ahin. Hiche bana chu akah a hi gave leu hen, Manipur gamsunga chenga Naga hilou, Meitei hilou, adangse hi Kuki ihiuve ti hi nakihet diuvin achaina kahin seithei hin tin, hiche ipom lou laiseuva chu eiho le eiho kikah a banga Zogam Kukiland jeh a iboi jing diu ahin, hijeh a chu Kuki ihiuve ti hi ipom uva ahile, banga thil jih ho jong ingah diu, aban le hiche ho jong hi kon ipi jih jongle ipohnat lou diu ahi ti hi kaseidoh nomin, ihina khat chu itobanga kibol jongle ipai thei u ahipon, ihina chu ihina ahi jinge ti hi kaseidoh nomin, Kuki tilou hi adang um ho chu Zo chate lah a hi ijao pouve ti hi tunia kaseidoh nomin ahi. Eiho Chin State a cheng lou, Mizoram State a cheng lou ho jouse, tunia Zo cha kahi e tia pom ho jouse chu Kuki ihiuve ti hi kaseidoh nomin, aban le i map mu jong hi gave leu chun, tu chunga ikiphin nau hi Kuki chate hiche laiya cheng ho jouse hin Kuki State khat neipeuvin tia hi kisei ahin, ahinla ilamkai hovin thu ahin sei kit nauva hi ivetna hile lunglhai aum ji pon, min state ipeh gotna hijongle UT kithum teitei nalai ahilouva ahile, separate administration ipeh got uva hijongle center in neivaipoh uvin kiti kit nalai ho chu ilungneo dan u ahilouva ahile, eiho le eiho jong confident inei lou dan ho hi akilang jin. Hijeh a chu UT thuma ahithei ahile state joh hi kidel ding, alen lang joh del ding ahin, ahinla min alen ipeh gotna hijongle aneo kithum teitei tina lai ho chu hithei lou ahin. Tunia hichea Manipur gamsunga cheng ho, kanam mite ho, ahithei ahile Kukiland ihi tauvin, Meitei ho toh ikimat nau aum tapon, iti jongle Meitei ho toh ichen khom kit na diu hi tahsan um talou ahin, hijeh a chu ahithei ahile masanga pat a kana sei ahitan, kum khat ahung val jen tan, Kuki ihiuvin, hijeh a chu separate administration ithum u ahin, Meitei ho toh kicheng khom thei taponte tia chu, kivaipohna chom ithum u ahitan, ahinla hiche separate hi center in ipedoh tauvin, administration hi eihon ikisem uva, hiche neipompi uvin iti tho diu ahin, ahinla tunia hi hiche administration jong hi center hunga, nangho sunga hi nang alen pen hin lang, nang aneo pen hin tia vai ihin hoppi ding dan ahi. Administration jong hi ingah tho uva ahile kanam mite ho itih laiya jong imu lou diu ahi. Ahithei ahile hichea cheng ho hin tunia hi administration hoitah a ikisem phat u angai tia hi kana sei jing ahin, kum khat aval tan, ahinla tuni chan geiya hi administration ikisem thei pouvin, tunia hi Tengnoupal area ahung boi ahile Kangpokpi ten nakithopi kha tauvam, Sadar Hills lang hon nakithopi kha tauvam, ahilouleh Lamka lang hon ikithopi uvam, Jiri lang ahung boi tengle Kanggui lang hon ikithopi kha uvam, Lamka lang hon ikithopi kha uvam. Kigel u hite, ipi bola hichea hi ipankhom thei lou u ham? Hiche hi administration kitup lou jeh ahi. Tunia hi Kanggui lang kikaptona hihen, Lamka lang kikaptona hijongle, Meitei lah a, tu le tu a, gal kap ma ha pan pen, Arambai Tenggol ho hi pang jing u ahi. Lamka langa kikapna hihen, Arambai ho ahi. Kanggui langa kikapna hijongle, Arambai ho pang jing u ahi. Ipi jeh inem ti ahile, amaho hi administration khat na kipo thei u ahi. Arambai in hoitah a unit ahon a, a leader khat hoitah a vai ahin hom ahile, mun tina chu, ajet lang boi hen, avei lang boi jongle, hitia chu Arambai ho hin control abol uva, aning aning a hi pan alah uva ahile, amaho hi hat mama ahiuvin, amaho hi kilungtoh thei mama ahiuvin, tu chunga athilbol ho jong hi ivet na ahile, center government nasan gei jong hi amahon control abol got dan uva hi aumin, amasa a thilgon ho jong chu imu diu ahin, state government sanga jong thunei jo a, MLA ho jouse, MP nasan gei jong hi ana kou khom uva, amaho thunoiya kasam aneisah uve ti chu kihahselna aneisah uva, tunia hi nanghon state sunga vaihom khat nahi dungjui uva chu center a hiche point hi khat, point ni, point thum ho hi nathum diu ahi tia point 15 lang chu gollhahna ana nei uva. Hichea chu MLA, MP kiti ho jouse jong hin kitepna ana nei uva, hiche kitepna a point ho jouse ana simlhah peh ho hi tunia hi center henga athum uva pan alah u ahin. Hiche tobanga chu mi ahung pankhom tengle state force sanga jong thunei jo a um u ahin. Eiho a hi ivet tengle hin, hiche lang ahung boi tengle ipi nabol u ham, khat lang hon ipi nabol u ham hin suging uvin, ahiloule langkhat lang hon jong hin suging uvo, keiho lang hi kalhasam tauve. Hiche ikiseitopi jiu ho hi ivet na ahile jachat aumin, ipi jeh inem tile eiho a dinga hi administration kitup lou ahi. Tunia hiche administration kitup lou, Lamka lang aboi tengle Kanggui lang hon ipi bola nasuhging lou ham. Kanggui lang ahung gin tengle Moreh lang ahiloule Tengnoupal lang, Lamka lang hon ipi bola nasuhging lou ham. Kioimo toto, alang alanga hi kioimona um jing. Hiche ho hi ipi jeh ham tile i administration u kitup lou ahi. Tunia hi Kuki chate ivaihoppi ding le Kuki chate sunga vaihom dinga ilhendoh u ahiloule tuni chan geiya ihin lamkai ho hi koi ham kiti henlang, khat khat na hi kidong henlang hile, CoTU ahin, ahilou ahile ITLF ahin, ahiloule Kuki Inpi ahi, iti mai thei u ahi. Ahinla Inpi hihen, Kuki Inpi hihen, CoTU hihen, ahilou ahile ITLF hihen. Na, ITLF ho. Hiche ho hi, hijongle, hiche ho hi koiyin a control ham? Eiho thingnoi hon i control u ahi. Thingnoi in a control jeh a chu, Kuki Inpi in jong adei bang tong thei lou. CoTU in jong amaho hin control ho khel a chu, amaho area khel chu control abol jou lou ahin. ITLF in tunia hi inam mipi hachenna pena thunei ahi vanga chu pan ipi bola lah thei lou ham ti ahile, amaho chunga jong chu, amina chu amaho lamkai jongle, achung uva vaihom le agih um jing kei ho jeh a hi amahon jong thu anei thei lou ahi. Ahuti ahile i administration u akitup theina dinga chu ipi ibol u ngai am tile tunia hi ahithei ahile i thingnoi ho tha ineisah lou diu ahi. Thingnoi in tha anei a, ama ama area a hita akhen jing kei ahile, Kuki chate mipi ho hoitah a kipangkhom jongle thingnoi area akipoh bang uva tunia eiho mipi ho jong ikipoh uva, eima eima area bou kivetkol dinga i um laiseuva chu Kuki chate ikitoh lou diu ahi. Hiche ikitoh theina diuva chu ahithei ahile VV ho hi ihatsah diu. VV ho hin hoitah a Inpi thu ahin ngai a, Inpin jong SoO ho thu, thingnoi ho thu ahin lah lou tengle hin inam u hung khangtou ding, inam sunga unity hung um thei ding ahin. Ahile tunia hi Lamka khopi sunga jong, Zogam le Kuki len a kiboi jingna hi ipi jeh ham tia hoitah a kisei hen lang hile, hiche Zogam tia kinep, kinem tah a banga hin jih ho hi kidong hen lang hile, koina kisonpi ham kiti le, amahon jong thingnoi kisonpina asei u ahi. Ahile, Kuki len hin jih ho chun, ipi kisonpina ana nei ham ti le, amahon jong thingnoi akisonpi khat um kit ding ahi. Hiche ho jeh a hi kitoh thei lou ahi. Ahinla ibonchauva hi VV a kivaipoh hen lang, VV in hoitah a thu hin nei jou hen lang, hung hat hen lang hile, hiche dungjui a chu ihung kivaipoh teng ule, koiman Zogam ijih lou diu, koiman Kuki len kijih ta lou ding, ijih khat u chu, ihina khat chu hung kicheh ta ding ahi. Hiche Zogam le Kuki len a ikiboina ho chu hung bei ding, kabonchauva hi, kei hin kana kihet lou vanga hi Kuki kahi hi o ti ihin kihetdoh teng ule, ibon uva chu ipomna khat u chu kicheh tah a ihin pom thei diu ahin. Ahinla tuni a hi ikitoh theina diuvin organization thah thah ihin phuvin, Zo United ihin phuvin, ahinla Zo United jong chu ithingnoi hovin abonchauva hoitah a support abol lou jeh uva chu, ama ama politics a vai ahin hop teng ule, ahina banga mason jou talou, Zo Council, Kuki Zo Council tia ihin sem u jongle, hiche jong chu machal thei kit talou, ipi jeh inem tile, hiche jong chu itosot kit lou, atosot lou loi group um kit chu. Hiche group jat chom chom i um laiseuva hi, group jat chom chom a ikikhen jing diu, amun jat chom chom a boina itoh diu, khat boina jong kithopi jou lou diu, khat langa boi teng jongle khat in kithopi jou lou ding, khat langa hung boi teng jongle adang ho kioimona um jing ding ahi ti hi tunia iga sei thei u hintin. Tunia Meitei hon ichung uva action ala agotna ho le akigot dan ho hi hethem u hitin, eiho sunga ikitup thei lou nau ipi pen ham ti a point jong hi ihet nauva, kei hi koi kahi ham, hiche tilouva hi lamdang kanei poi ti hi ihetdoh tokah uva, eiho sunga hi mipin itobanga pan la jongle, tua kasei ma banga chu khat thuneina noiya na itoh jing uva, khat vaihopna noiya keima area ti bouva hi na itoh jing nalai uva, eiho le eiho kikah a jong border ikisem jing nalai uva hile chun, khat le khat kikah a oimona um intin, khat le khat kithopina jong hi ahi ding banga um thei lou ding ahi ti chu achaina kaga sei thei hintin, tuni Kuki Channel vejouse nachung uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.